كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما وعملا وهدى وتقى وصلاحا في الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Тахана Делан пурбанца 20-гӀа дарс ду вай, ШафиӀи фикъхана ГӀаятул Ихтисар, Абу ШужаӀас язйина йолуш йолчу фикъхана. فصل في صلاة الجماعة. ЖамаӀат ламаз дара хьокъехь урок ю вай тахана. Муаллифас боху, رحمه الله تعالى: وصلاة الجماعة سنة مؤكدة. ЖамаӀат ламаз чӀагӀдина суннат ду. وعلى المأموم أن ينوي الجماعة دون الإمام. ТӀаьхьахӀоьттинчунна жамаӀатехь ламаз аьлла ният хила деза, имам воцуш. Имамаллехь ламаз дан аьлла ният хила деза. ХӀокху къамелехь вайна билгал долуш дерг, жамаӀат ламаз ШафиӀи мазхӀабехь чӀагӀдина суннат хилар ду. Оцун асла, жамаӀатехь ламаз дарна асла, иза Къуръан, суннат, иджмаӀ цӀийний сецна ю. Къуръан чохь Дала боху, أستعيذ بالله, Суратун-Ниса, 102-гӀа аят ду иза: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. Хьо царна юкъахь ахь царна ламаз дӀадихкича, хьоьца царах цхьа тоба дӀахӀоттийла аьлла, Суратун-Ниса чохь 102-гӀа аят чохь. ТӀаккха жамаӀатехь ламаз дар амра оцу аятехь дерг: فلتقم طائفة منهم معك. Хьоьца царах цхьа тоба дӀахӀоттийла аьлла. ТӀаккха иза чӀагӀдина суннат ду элира вай. Амма жумӀа, рузба, иза фард Ӏайн ду, иза массарна цхьатерра тӀехь фард долуш. ТӀаккха жумӀа, рузбан денахь жамаӀате вахар, иза фард Ӏайн ду, амма рузба доцуш кхидолу ламазашна жамаӀатехь ламаз дар, цу тӀехь разногласие ю Ӏеламнехан, хилафло хилла церан цу тӀехь. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь РафиӀис раджихь дерг, иза суннат хилар ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара фард кифая ду аьлла, цхьаболчара жамаӀатехь ламаз, жамаӀат дӀахӀоттийча кхечарна тӀера долуш. Иза Нававис нийса дерг ду аьлла. Цхьаболчара фард Ӏайн ду аьлла иза. То есть массо а поголовно жамаӀате ваха везаш, массарна цхьатерра фард Ӏайн ду аьлла жамаӀатехь ламаз дар. Цхьаболу Ӏеламнаха. И мнение нийса ю аьллачарах Ибнул Мунзир ву, Ибну Хузайма ву. ТӀаккха хӀинца оцу кхо дакъа билгалдина вай Ӏеламнаха. Суннат ду аьлларш бу, фард кифая ду аьлларш бу, цхьаболчара дича вукхарна тӀера долуш. Фард Ӏайн ду аьлларш бу, массарна цхьатерра тӀехь долуш. И суннат ду аьллачеран далил хӀун ду? Церан далил Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». ЖамаӀатехь дина долу ламаз ша цхьаъ хӀоьттина динчу ламазал 27 даржа гӀоле ду аьлла. Ткъа оцу хьадисах иза суннат, жамаӀатехь ламаз дар суннат пайда муха эцна цара оцу хьадисах? Цара боху, и суннат ду бохучара. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀоьттина ламаз дар, жамаӀатехь ламаз дар, цаьршинна юкъахь башха хилла, цаьршинна юкъахь афдалия билгалъярца, ша хӀоьттина ламаз дечул жамаӀатехь ламаз дар 27 даржанца гӀоле ду бохуш аьлча, и гӀоле хилар цо хоттадарца, донаг мегаш хилар, ну хӀара дар гӀоле хилар билгалдо цо. То есть, цхьаъ ша хӀоьттина ламаз дан мегаш ду, ну жамаӀатехь дича 27 даржа лакхара хуьлуш ду хьан ламаз. Иза иштта пайда эцна цара оцу хьадисах. ТӀаккха и ша хӀоьттина ламаз дар мегаш дацахьара, и жамаӀатехь дар иза ваджиб далахьара, ша хӀоьттина ламаз дарий, важа ламаз дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дустар дацара аьлла цо. И фард кифая ду аьллачеран далил хӀун ду тӀаккха? Цара Дала ваша Сахьихь Абу Давуда дийцина хьадис ду. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما من ثلاث في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان، فعليك بالجماعة فإنما تأكل الذئب القاصية». Цхьа кхо стаг цхьана юртахь, «ما من ثلاثة في قرية», цхьана юртахь кхо стаг хир ма вац, я цхьана эрна арахь. Цара жамаӀат ламаз дӀа а ца хӀоттош, царна шайтӀано тӀехь болх беш бен. ЖамаӀат дӀахӀоттош уьш бацахь, шайтӀано царна тӀехь болх бийр бу. «عليك بالجماعة، فعليك بالجماعة». ЖамаӀатехь ламаз де ахь, аьлла цо. «فإنما تأكل الذئب القاصية». Баккъала барзо ша бел болу уьстагӀ бу хьуна аьлла. То есть жамаӀатца хила аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисех пайда эцна цара жамаӀатехь, цара жамаӀат хилар, иза фард кифая ду аьлла. Амма и фард Ӏайн ду аьллачеран далил хӀун ду хьуна аьлча, цара далош, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فليصل بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار». Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام». Шена дагадеара ламазана икъамат де аьлла, амар дина, икъамат дайтина. Юха цхьаннега нахана хьалха а валий ламаз де аьлла, шен метта цхьаъ дӀа а хӀоттийна, шеца цхьа нах а эцна, шайца дечигаш долуш. Ваха а вахана, ламазе ца бохучу нехан цӀенош даго дагадеара шена аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Бухарис дийцина, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. Иштта кхаа декъе Ӏеламнаха бекъабелла оцу масала тӀехь. Ламаз суннат ду я фард кифая ду, я фард Ӏайн ду аьлла. И суннат ду аьлларг имам РафиӀи ву элира вай, фард кифая ду аьлларг имам Навави ву, фард Ӏайн ду аьлларг Ибн Хузайма, ТӀаккха Ибн ал-Мунзир ву. Нагахь санна жамаӀат дӀахӀоьттина йолуш цхьаъ тӀекхиа-кх царна салам далле хьалха жамаӀатана и тӀекхиахь, тӀаккха цуьнан ламаз жамаӀатехь лорур ду. Амма имам рукуӀехь волуш, и рукуӀе тӀекхиахь, цунна и ракаӀат лоруш ду я дац, цу тӀехь разногласи ю, ШафиӀи мазхӀабехь сахьихь дерг иза ларар ду. Рукн, и ракаӀат цунна лоруш хилар ду. Амма и лоруш хиларна, Равда чохь ши шарт хӀоттийна имам Нававис. Дуьххьарлерниг иза имаме рукуӀ лоруш хилар ду аьлла цо. Ай, лоруш хилар бохург ду, и имам ламаз карахь долуш хилар я жунуб ца хилар. ШолгӀаниг, أن يطمئن قبل أن يرتفع الإمام. То есть, и тӀаьхьахӀоьттинарг имам рукуӀехь волуш, ламаз дӀа а дихкина, рукуӀ, оцу тӀаьхьахӀоьттинчо рукуӀ дича, цхьа жиммал хан яла еза и имам хьал ца тоуш. Хьо и дӀадихкина а вале, имам хьалавеанехь, уже хьо цунна рукуӀе тӀекхиарг ца хуьлу. Иштта и цунна жамаӀатехь ламаз лара оцу ният дечийнах, жамаӀатехь ламаз аьлла ният хила дезаш ду цунна. Ният даг чохь хилчий кхачаме ду, и багахула алара тӀехь дац. ТӀаккха боху муаллиф, رحمه الله تعالى: ويجوز أن يأتم الحر بالعبد والبالغ بالمراهق. Мегаш ду хьуна маьрша стаг лайна тӀаьхьахӀотта, пхийттара ваьлларг пхийттара валазчунна тӀаьхьахӀотта. Иза мегаш ду. Жима кӀант, масалан, бер хьалха а даьккхина, тӀаккха пхийттара бевлла болу нах цунна тӀаьхьа а хӀиттина ламаз дан мегаш ду. ТӀаккха лай хьалха а ваьккхина, нагахь иза, масалан, Къуръан хаза доьшуш я Ӏилма дукха долуш, и лай валахь, и лай хьалха а ваьккхина, маьрша болу нах цунна тӀаьхьа а хӀиттина ламаз дан мегаш ду. И мегаш хиларна, масалан, бер хьалха а даьккхина, ламаз дан мегаш хиларна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заман чохь Ӏамр ибн Салама шен къоманна хьалха а волий, цаьрга ламаз дойтуш вара аьлла, иза 6 я 7 шо долуш. Цуьнан 6 шо я 7 шо дара аьлла, цу хенахь шен къоманна цо имамалла дечийн, Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду. ТӀаккха боху муаллиф, رحمه الله تعالى: ولا يأتم رجل بامرأة ولا قارئ بأمي. Къонах зудчунна тӀаьхьа хӀуттур вац, боьрша стаг зудчунна тӀаьхьа хӀуттур вац, я Къуръан деша хууш верг и ца хуучунна тӀаьхьа хӀуттур вац. Боьрша стаг зудчунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дан мегар дац, хӀунда аьлча Дала аьлла: الرجال قوامون على النساء. Боьрша нах зударшна тӀехӀиттийна бу аьлла. ТӀаккха Ибн Мажас дийцина хьадис ду. И хьадис, ألا لا تؤمن امرأة رجلا. Само елаш зудчо стагана хьалха яьлла ламаз ма дойла аьлла. И хьадис Ибн Мажас дийцина ду, Нававис, рахьимахуллахӀ, МажмуӀ чохь даӀиф ду аьлла, и хьадис слабый хьадис ду аьлла иза. Амма къари верг уммичунна тӀе хьахӀоьттина ламаз ца дар, цигахь лууш дерг Фатихьат дешар ду. Нагахь санна и хьалхаваьлла стаг Фатихьат деша хууш вацахь, я и нийса деша хууш вацахь, тӀаккха и хууш волу стаг, и ца хууш, нийса Фатихьат деша ца хууш волу стагана тӀе хьахӀоьттина ламаз дан мегар дац, нагахь и тӀехӀоьттинарг цул гӀоле хууш и валахь. Сахьихь Муслим чохь хьадеана хьадис ду, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يؤم القوم أقرؤهم», аьлла. Нахана хьалха царах Къуръан дика хууш верг вер ву аьлла. Цхьаверг, масалан, вайхула Къуръан шорта хууш верг ву, Къуръан кӀезиг хаахь хаза доьшуш верг ву. ТӀаккха и хаза доьшуш верг хьалха воккху наха, и дукха хууш верг ца воккхуш. Кхузахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يؤم القوم أقرؤهم». Къуръан дукха хууш верг хьалха ваккха аьлла. ТӀаккха цундела и дукха хууш верг тӀаьхьа а хӀоттийна, и кӀезиг хууш верг хьалха а ваьккхина ламаз дан мегар дац. ТӀаккха боху муаллифа, рахьимахуллаху таӀала: «وأي موضع صلى في المسجد بصلاة الإمام فيه وهو عالم بصلاته أجزأه ما لم يتقدم عليه». Оцу маьждиг чохь муьлххачу меттехь ламаз деш и маъмум валахь а, имаман тӀаьхьа а хӀоьттина, оцу имаман ламаз цунна хууш долуш, цунна цунах кхачам хир бу боху. И бохург хӀун ду? ДӀахӀоьттина жамаӀат ю, цхьа кхечу кӀажахь оцу имаме хьалатаӀар, вахьатаӀар гуш волуш стаг цунна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз дан мегар дуй? Мегар ду. Кхачаме хир ду цунна иза. Нагахь цунна соффана юкъахь инкъитаӀ ялахь а, и кхачаме хир ду аьлла. ШафиӀи мазхӀабехь кхачаме ду иза. Масалан, вай гӀанташ тӀехь ламаз деш болу нах а, маьждиг тӀехьа вахьадохкина могӀа гӀанташ хуьлу, ирахь ламаз деш берш маьждигехь шайн могӀанашкахь дӀахӀуьттий хуьлу, гӀанташ тӀехь берш царна жима дехьо вахховший ламазаш деш хуьлу. Иштта царна юкъахь инкъитаӀ йолуш тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду, аьлча мегар ду, оцу имаме хьалавахьатаӀар цунна гуш далахь, я хезаш далахь, я маьждигера арахьа волуш, масалан, оцу маьждиг, иштта шайн богӀанаш хьадохуш, маьждиг арахьа нах хьалавахьатоьхуш гуш и валахь, ша имам цунна гуш вацахь а, иштта ламаз кхочуш хир ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха боху муаллифа, рахьимахуллаху таӀала: «وإن صلى الإمام في المسجد والمأموم خارج المسجد قريبا منه وهو عالم بصلاته ولا حائل هناك جاز». Нагахь санна имам маьждиг чохь ламаз деш валахь, маъмум маьждигал арахьа валахь, قريبا منه, оцу маьждиган юххехь волуш, عالم بصلاته, оцу имама ламаз девзаш волуш, то есть и хьалавахьатаӀар хезаш волуш, имам хезаш ву цунна, я мубаллигӀ ву цунна хезаш, и ламаз дӀакхайкхош верг. Цаьршинна юкъахь пардо доцуш, ولا حائل هناك جاز. Пардо доцуш делахь, мегар ду. Масалан, оцу маьждиг неӀ йиллина йолуш я кор диллина долуш, иштта пардо доцуш делахь, мегар ду, оцу имамел хьалхаваьлла и вацахь. ТӀаккха оцу маьждиган юххехь бохуш дерг, генахь и волча, и юххехь хилар, иза Ӏурфе дирзина ду аьлла, Ӏадате и юххехь хилар, оцу Ӏадатехь мел юххехь хилча юххехь лора. Иза имам Нававис МаджмуӀ чохь Ӏурфега дирзина ду иза аьлла. Цхьаболчара 300 зираӀ маьждиган юххехь валахь, юххехь ву аьлла иза. Маьждиг имаме иза ламаз хезаш, и цунна хьалавахьтаар хезаш и валахь, цунна тӀаьхьахӀотта мегар долуш. Имам Нававин къамел вай ма-аллара МаджмуӀ чохь, иза Ӏурфе дирзина ду аьлла, цу Ӏадатехь, адамийн Ӏадатехь юххехь хилар мел лору хьаьжжина. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.